Aqma. Or aqma. Aqma-or! Jav! Aqma-or, ngar aqjox janr nmr ma-or. Cawba nya-eu tsawrhaq povlaf laer-awq. Ngar cawba laf sher. Laqbir-or, or Laqbir. Nirgawrdiq-or, nawr nuisar of luf-ur. Yawtsov tsov-aer mawr dzoerle-euq guiqlanq huiqma. Heulof-aer maqngeur nar, garma yawkanr yawf maqdanr-a. Hae, heu paw oe-awq. Laqbir-or, nawr-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq saqlaq mae laer ngamaf siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer aqyawf naeq-aer maqjawr lawnmr-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq maqjanr nya-a. Ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq maqdaef pov maqdaef par-euq nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqya mawr-ar. Tsawrhaq mawqle-eu gar aqjox-aer pardaef pov pardaef par nya-eu la? Aqma uqma lafkhoer tiqpov par urler-awr nae, aqma uqma lafkhoer nae tiqpov pardaef parle nya taef-a lor. Tsawrhaq tiq ghaq ircuf hawr-eu Yawshawr Saflar-anr nae daefle-euq maqngeur nar, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-ar. Shiqshaq-anr nae daefle-eu jeq-aq, shiqshaq mae. Yawshawr Saflar-anr nae daefle-eu jeq-aq, saflar mae. Nawmaf yadaef pov yadaef par mae laer ngar aer gar nawr taq zanqler. Jaqlaer-aq, har baw ghae mawf-eu paw baw ghae-eu mae. Nawr jaqlaer-euq tersar yagaq-euq khawf, aqgeu gar nae baw laf-awr, aqgeu gar baw ghae-eu laer maqsiq nya-a. Yawshawr Saflar nae daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf khawf, khoerlof-aer dur-eu mae. Tov-aer maqpyeuf nya-eu paq. Nawmaf baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-anr iqbax taq-eu dawq ngaeq-euq mae. Nawmaf Irsaqleqlav-euq yawshawr ghaq-anr nuima maqtaq coer-a. Aqyawf nawmaf-euq ghanrcae dofkhav-eu arlawr bi oe-euq mae. Ngar cawba laf sher! Ngar cawba laf sher le! Nawr tiq ghaq taef maqngeur-a. Ngar tiq ghaq-iq maqpov mawr-aer nya. Noeqlar-awq. Noeqlar-awq. Noeqlar sher ma-eu. Aqli-or, aqdui iqbax mr-euq mir-a. Morseq-anr tsafnaeq ler-awq. Maqler. Ler-awq. Ngar nawr maqbyaer jeq ya. Ler-awq. Maqler. Khoer ler-awq. Maqler. Ler-awq. Aqma, ler-awq, ler. Ngar maqler. Khoer ler-awq nar. Ngar maqler laer ma-or. Aqma-or, arnyaf tiqkawv lof le ma. Tur-awq. Tur sher, aqma-or. Zawq ler, nawr lekeuv nya taef-a. Tov-aer maqpyeuf nya-eu paq. Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-euq saqlaq geufluf khawf, garkawv heudeuq-anr maqghov shaw nya nya lor. Ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngamaf siqluf-eu garkawv ngamaf ja-awr, ngamaf mawrluf-eu garkawv ngamaf sarkir kamq-eu ma. Aerkhawf, ngamaf sarkir kamq gar nawmaf maqhageuf-aq. Ngar mirtsaq-anr taf-eu garkawv deuq jamaeq khawf nawmaf maqjan nar, mq-anr taf-eu garkawv deuq jamaeq ngae, nawmaf aqjox-aer par jan nmr. Ngamaf Miqyaer-anr iqbax mrbanq-eu mir-a. Nawq-anr khawf ngeur mir-a, Morseq-or. Ngamaf jawrgar nae arlawr heudeuq byov-ir ni, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq sharnaeq laf-awq. Nawmaf sharpov-euq mirnae, nawmaf-euq marnar markhaeq-anr Sanqpaq Miqyaer lavsav-awr, nawmaf jawrgar nae arlawr heudeuq bi byov-ir lawr laer ngar guiqlanq shar ma. Maqpar gha ler mir-a. Taqnaq siq. Ghawqmanr-euq barkhaq mae ma-or. Nawr maqguq-a le-or. Zanqtaeq tawq siq, Miqyaer nawq-anr lavsav naeqlaf taef-a. Ngar ghawqlar ma. Ngar sarjax dzaq ma. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, guiqshuir arlawr mawrkawr tiq khawr taev-awr, darkawq khanqtur-anr bi ceuq-awq. Khoergar hawngae, shir-eu jeq-anr nae yadzawr ir taef-a. Arlawr bi tov-euq tsawrhaq deuq khoergar hawnar, yadaef taef-a. Tov-aer maqpyeuf nya-eu paq. Mq-anr nae zafkale-awr, mq-anr khawf jawrluf-eu tsawrhaq-euq zaqyo maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq mq-anr maqdav ler haw-a. Morseq bawrtsanq-anr arlawr khanqtur-euq lof-aer, tsawrhaq-euq zaqyo khawf khoerlof-aer yabi khanqtur taef-a. Khoer baqdanae aqyawf-anr kharjan-eu aqsurghaq maqkaq, mqmaq maqbyav yarzir yadaef taef-a. Aqma-or, noeqlar-awq. Noeqlar nae hawnar ghaq-a. Noeqlar-awq, aqma. Nirgawrdiq-or, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaqzaq-anr yarkhaq bidar-eu laer, Miqyaer aqyawf-euq Zaqyo-anr mirtsaq khoertav khaerghae lef-euq maqngeur-a. Mirtsaqzaq aqyawf baqdanae kakhof-eu jeq zanya ni khaerghae lef-euq mae. Ngamaf-anr noeqlar-awq nae, nawr nar-aq. Morseq bawrtsanq-anr arlawr khanqtur-euq lof-aer, tsawrhaqzaq yawkhawf khoerlof-aer yabi khanqtur taef-a. Khoer baqdanae, aqyawf-anr kharjan-eu aqsurghaq maqkaq, mqmaq maqbyav yarzir yadaef taef-a. Nawr nar-aq, ngamaf-anr noeqlar-awq nae. Aqyawf-aq, aqdirmar-aer yabi khanqtur taef-a. Ngar jan ma. Nirgawrdiq-or, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Ngar jan ma.